Allah Subhanahu wa ta'ala menjanjikan pertolongannya kepada orang-orang beriman dengan syarat. Yang kalau tak dipenuhi syarat itu tak ada pertolongan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa syaratnya? Kalau kamu tolong Allah. Apa makna tolong Allah Subhanahu wa ta'ala? Adakah Allah perlu pertolongan kepada hamba? Kalau begitu siapa yang Tuhan? Makna daripada menolong Allah adalah menolong agamanya Allah, menolong Nabi Muhammad SAW. Melihat dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa bertanya kepada Hawariyin, siapakah di antara kamu yang akan menjadi penolong aku kepada Allah? Hawariyun mengatakan, nahnu ansarullah. Nabi Isa tanya, siapa yang akan tolong aku di jalan Allah? Patutnya jawabannya, kami tolong engkau di jalan Allah. Tapi Hawariyun mengatakan, nahnu ansarullah. Terus potong kalimat kepada Nabi Isa alaihissalam. Karena hakikat yang diperjuangkan oleh Nabi Isa tidak lain dan tidak bukan adalah Allah Subhanahu wa ta'ala, agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi bila dikatakan aku tolong engkau di jalan Allah dengan aku tolong Allah sama maksudnya. Hanya perbezaannya di sini cara menolong Allah, bentuk gambaran menolong Allah Subhanahu wa ta'ala. Dikatakan di sini, man ansari, siapa yang tolong aku? Nak tolong Allah, ikut Nabi ini supaya tak tergelincir kepada pemahaman mahu menolong Allah, mahu membela Allah dengan caranya sendiri, dengan pemahamannya sendiri, keinginannya sendiri, sehingga orang tergelincir ramai kononnya memperjuangkan agama namun hakikatnya meruntuhkan agama. Sebab cara membela agama bertentangan dengan cara yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faham tum? Nak bela agama macam mana? Pasang bom, pergi ke tempat-tempat orang-orang maksiat. Kita kena tolong agama Allah. Bom, masuk. Tolong ifrit, tolong. Kamu ini nak cegah cara mungkar. Iya, caranya betul atau tidak? Makanya di sini dikatakan bahwa menolong Allah Subhanahu wa ta'ala itu adalah melalui nabinya, melalui Islam, melalui tunjuk ajarnya, supaya membela agama itu bukan mengikut kehendak dan keinginan hawa nafsu. A'udzubillah minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu in tansurullaha yansurkum wa yutsabbit aqdamakum. Wahai orang-orang yang beriman, jika kamu menolong Allah, maka Allah akan menolong kamu dan menetapkan kaki-kaki kamu. Sebagaimana dijelaskan sebelum ini mengenai surat Muhammad yang banyak menceritakan tentang jihad, tentang peperangan. Dalam peperangan ada aturan-aturan dan juga hukum hakam yang dipandu oleh syariat, supaya dalam berperang bukan bertujuan untuk membunuh ataupun untuk membantai, lebih daripada atau membela kepada agama dan mematahkan kekuatan kepada musuh untuk tidak menjadi ancaman kepada agama. Oleh sebab itu, dalam hadis dinyatakan orang yang berperang untuk membela kepada kabilahnya atau karena marah atau karena emosi taat fisabilillah. Kecuali orang yang berjihad mengangkat senjata untuk menegakkan kalimat Allah, fahuwa fisabilillah, maka itulah di jalan Allah, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara aturan-aturan dalam peperangan adalah menyikapi kepada tawanan, di mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ahsinu ila asrakum, hendaklah kamu berbuat ihsan kepada tawanan-tawanan kamu. yakni mereka walaupun musuh tetapi mereka adalah manusia yang mempunyai hak walaupun sebagai musuh. Dalam hal ini Al-Quranul Karim memberikan undang-undang dan juga peraturan bagaimana menyikapi orang siapapun ia dengan aturan-aturan yang diatur oleh syariah. Berhadapan dengan kawan ada aturannya, berhadapan dengan orang tua ada aturannya, berhadapan dengan pasangan ada aturannya, berhadapan dengan atasan ada aturannya, berhadapan dengan bawahan ada aturannya, berhadapan dengan kawan ada aturannya, berhadapan dengan lawan pun ada aturannya. Demikian tidaklah seorang muslim untuk mengambil sikap dan tindakan kepada sesiapapun juga yang ia ada interaksi dengan mereka
melainkan dengan bimbingan syariat. Sehingga sikapnya dengan sesiapapun juga itu dikira sebagai pahala disebabkan oleh kerana memenuhi tuntutan dan aturan yang ada dalam syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatta kepada musuh. Dalam Al-Quranul Karim Allah ada menyebutkan wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asyira. Mereka memberi makan dalam keadaan mereka perlu kepada makanan itu kepada anak yatim, kepada orang miskin dan juga kepada tawanan. Hatta tawanan perang pun juga diberikan haknya dengan diberi sedekah. Walihada baginda Rasulullah ketika memberitahukan kepada kaum muslimin untuk menyikapi kepada tawanan perang dengan berbuat ihsan, salah seorang daripada kaum muslimin yang menawan kaum musyrikin dalam peperangan Badar, bila ingin memberikan makanan kepada tawanan dan diparuh atau dibelah dua roti untuk dibagi kepada tawanan dan juga kepada yang menawan. Roti yang sama, makanan yang sama diberikan. Bukan makanan-makanan yang yang tak berguna. Kepada makanan yang sama yang dimakan oleh yang menawan, makanan yang sama diberikan kepada orang ditawan, bagi dua. Nah, lebih daripada itu tengok rotinya mana yang lebih besar. Kalau ada yang lebih besar bagikan kepada tawanan. Semata-mata untuk memenuhi perintah Nabi, ahsinu, berbuatlah kamu ihsan hatta kepada tawanan perang. Mana ada undang-undang sekarang jangankan kepada tawanan, orang muslim kalau dipenjarakan juga makanannya pun beda. Kemanusiaan menjadi satu perhatian di dalam syariah untuk diberikan kepada sesiapapun juga. Hatta kepada mayat musuh yang terbunuh dalam perang. Tidak boleh kita melakukan memelukai satu-satu, namanya muslah. Muslah itu adalah sikap lepas geram kepada musuh yang sudah mati dalam perang, dikeluarkan matanya, dipotong hidungnya, di telinganya. Itu menjadi satu kebiasaan dahulu kepada orang-orang kafir bila berperang akan melakukan demikian kepada musuhnya. Seperti berlaku kepada Sayyidina Hamzah yang dibelah dadanya, diambil jantungnya dan hidungnya dan seterusnya lah. Perbuatan yang tidak berperi kemanusiaan. Islam melarang demikian. Bahkan jasad Abu Jahal yang terbunuh dalam peperangan Badar diperintahkan oleh Rasulullah untuk dibawa jasad itu diletakkan di dalam perigi kering, perigi Badar, supaya tidak menjadi makanan kepada binatang-binatang buas. Ini sistem dan aturan yang ada di dalam Islam menyikapi kepada musuh yang kalah atau yang terbunuh dalam peperangan. Kepada yang ditawan hidup dilayan dengan baik, kepada yang sudah terbunuh dikebumikan dengan baik untuk tidak menjadi makanan kepada binatang buas. Ini yang ada di dalam Islam menyikapi dalam perang. Yang ini tidak wujud di mana-mana sistem, termasuk di zaman milenium ini yang dikatakan zaman teknologi, zaman kemanusiaan, zaman kebebasan, zaman human right. Omong kosong semuanya. Human right untuk golongan tertentu sahaja. Human itu kepada golongan tertentu. Yang lain separuh human good, Allah alam. Bukan separuh human, bahkan lebih teruk dianggap lebih daripada binatang. Umpama serangga yang kena ketuk dengan selipar tak ada harga sama sekali. Mana ada sistem yang lebih indah, yang lebih benar, yang lebih tepat daripada sistem yang dibawa oleh junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Di antara ketetapan dan aturan dalam perang bagi mereka yang ditawan ada beberapa. Yang pertama adalah dengan tebusan daripada pihak keluarga, dan harta yang didapat akan diserahkan kepada Baitul Mal dan dimanfaatkan untuk kepentingan kaum muslimin. Atau dahulu pernah dalam peperangan Badar, para tawanan yang ditawan dalam perang diperintahkan mengajarkan 10 orang anak orang-orang Islam membaca dan menulis. Kalau berjaya mengajarkan 10 orang membaca dan menulis, dibebaskan daripada menjadi tawanan perang, yakni dibebaskan. Atau ada di antara mereka yang dibunuh, khususnya kalau mereka yang menjadi otak kepada peperangan itu dan dilihat mengikut
pemimpin perang daripada kaum muslimin, kalau orang ini berbahaya, dia juga dibebaskan, dia akan memberontak dan menyusun kekuatan sekali lagi karena pengalaman ataupun tajrubah, eksperimen dengan orang tersebut. Kalau dilepaskan maka akan berlaku menyusun kekuatan dan memerangi balik. Yang seperti ini hukumnya akan berbeza dengan yang lainnya. Ada kalanya dimaafkan begitu sahaja, dan ada beberapa sikap yang dibenarkan di dalam aturan syariat menyikapi kepada tawanan-tawanan perang. Itu yang kita bahas pada pertemuan yang lalu, ya. Kemudian dalam ayat ini katanya sayahdihim wa yuslih balahum. Orang yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala akan diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala dan dimudahkan urusan mereka. Wa yadkhuluhumul jannah arrafaha lahum, dan mereka akan dimasukkan syurga. Arrafaha lahum, Allah akan tunjukkan syurga kepada mereka. Yani orang masuk syurga nanti nampak tak pelik bila masuk dalam syurga. Walaupun kali pertama ia tengok keindahan syurga seperti itu, tetapi dia tahu rumahnya di mana, kemana dia akan pergi, dia macam auto. Kata bil hadis menyatakan orang masuk syurga nanti tahu di mana rumahnya. Umpama orang balik solat Jumat, tahu kemana dia akan balik ke rumah. Ada orang boleh sesat balik ke rumah? Tak ada rasa. Macam itu juga di syurga kita akan tahu di mana jalannya. Subhanallah, Allah akan berikan hidayah, sayahdihim, akan diberi petunjuk oleh Allah. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberi petunjuk itu kepada kita untuk dimasukkan syurganya Allah Subhanahu wa taala, dengan kita punya keluarga, kita punya orang-orang disayang, dengan pelajar-pelajar insyaallah ya rabbal alamin. Wa ma dzalika 'ala Allah bi'aziz bimahdhil fadl wal man minka ya rabbal alamin. Wa yadkhuluhumul jannah arrafaha lahum ya ayyuhalladzina amanu. Wahai orang-orang beriman. Di sini Allah Subhanahu wa taala memanggil kepada orang-orang beriman. Panggilan ini setiap Allah menyeru kepada orang beriman, ada satu perintah yang akan diperintah atau larangan yang akan dilarang. Pada perintah mesti ditunaikan, pada larangan mesti dihindari. Bila dipanggil ya ayyuhalladzina amanu, panggilan itu ingin menyampaikan message. Oleh sebab itu, bila panggilan-panggilan yang di dalamnya mengandungi penyampaian message, penyampaian satu perintah atau larangan, kaum muslimin diperintah untuk membuka telinga hati mereka untuk mendengar apa perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan bila dipanggil ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang beriman, yang menjadi perespon kepada seruan ini adalah dasar imannya orang itu. Bila dipanggil dengan seruan wahai orang-orang beriman, atas dasar iman orang yang dipanggil hanya sami'na wa ta'na. Sebab iman itu sudah mengandungi pasrah dan taat. Jadi bila ada perintah, tak pertikai itu perintah. Bila ada larangan, tak disoal itu larangan. Bila ada perintah, hanya siap sedia untuk terus melaksanakan. Dia berbeza dengan seruan-seruan yang lainnya. Kadang kalau dipanggil ya ayuhan nas, wahai sekalian manusia, kadang-kadang berbentuk pemberitahuan. Allah nak bagi tahu something. Tapi kalau wahai orang beriman, yang dipanggil itu sudah mesti bersedia untuk terima, dengar, patuh, taat, buat. Dia tak ada lagi, betul ke? Kalau sudah dipanggil wahai orang beriman, laisa lahu illa tanfidz. Buat apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena komitmen iman itu mendengar, patuh dan taat. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, in tansurullaha yansurkum. Kalau kamu tolong Allah, Allah tolong kamu. Wa yutsabbit aqdamakum, dan akan menetapkan kaki-kaki kamu. Dalam bahasa Arab di sini ada syarat dan jawab asyarat. Ada syarat dan jawaban kepada apa yang disyaratkan. Kalau kamu datang rumah saya datang rumah kamu. Kalau kamu hadir, maka saya akan beri hadiah kepada kamu. Jadi hadiah itu akan bersyarat dengan kehadiran. Kedatangan ke rumahnya berdasarkan dengan kedatangan dia ke rumah kita. Itu namanya syarat
dan jawabu asyarat. Dengan kata lain, tidak akan mungkin didapat hadiah kepada orang itu kalau dia tak hadir. Dan tidak mungkin dia akan datang ke rumahnya kalau dia tidak datang ke rumahnya. Sebab hadiah itu akan diberi kalau kamu hadir, saya beri hadiah. Jadi kalau tak hadir, ya tak dapat hadiah. Allah Subhanahu wa taala menjanjikan pertolongannya kepada orang-orang beriman dengan syarat. Yang kalau tak dipenuhi syarat itu tak ada pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Apa syaratnya? Kalau kamu tolong Allah. Apa makna tolong Allah Subhanahu wa taala? Adakah Allah perlu pertolongan kepada hamba? Kalau begitu siapa yang Tuhan? Makna daripada menolong Allah adalah menolong agamanya Allah. Makna menolong Allah, menolong Nabi Muhammad SAW. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan Nabi Isa alaihissalam. Wa idh qala Isa ibn Maryam lil hawariyina qala man ansari ila Allah. Qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Fa amana ta'ifatu min bani Israil wa kafara ta'ifah fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirin. Nabi Isa bertanya, siapakah di antara kepada Hawariyin, siapakah di antara kamu yang akan menjadi penolong aku kepada Allah? Hawariyun mengatakan nahnu ansarullah. Nabi Isa tanya, siapa yang akan tolong aku di jalan Allah? Patutnya jawabannya, kami tolong engkau di jalan Allah. Tapi Hawariyun mengatakan nahnu ansarullah. Terus potong kalimat kepada Nabi Isa alaihissalam. Karena hakikat yang diperjuangkan oleh Nabi Isa tidak lain dan tidak bukan adalah Allah Subhanahu wa taala, agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila dikatakan aku tolong engkau di jalan Allah dengan aku tolong Allah sama maksudnya. Hanya perbezaannya di sini cara menolong Allah. Bentuk gambaran menolong Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan di sini man ansari, siapa yang tolong aku? Nak tolong Allah ikut Nabi ini. Supaya tak tergelincir kepada pemahaman mahu menolong Allah, mahu membela Allah dengan caranya sendiri. Dengan pemahamannya sendiri. Dengan keinginannya sendiri. Sehingga orang tergelincir ramai, kononnya memperjuangkan agama, namun hakikatnya meruntuhkan agama. Sebab cara membela agama bertentangan dengan cara yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faham tum? Nak bela agama, macam mana? Pasang bom. Pergi ke tempat-tempat orang-orang maksiat. Kita kena tolong agama Allah. Bom, tolong ifrit, tolong iblis. Kan ini nak cegah cara yang mungkar. Iya, caranya betul atau tidak. Makanya di sini dikatakan bahwa menolong Allah Subhanahu wa taala itu adalah melalui nabinya, melalui Islam, melalui tunjuk ajarnya supaya membela agama itu bukan mengikut kehendak dan keinginan hawa nafsu. Oleh sebab yang demikian Allah Subhanahu wa taala menerangkan illa tansuruhu faqad nasarahullah. Kalau kamu tak tolong dia, yakni Rasulullah, Allah tolong dia, yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diikat pertolongan itu oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah. Supaya tak ada sesiapa yang kononnya nak memperjuangkan agama kalau tidak ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faham dong? Ada seorang yang ingin membela agama di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikut dalam perang. Dalam peperangan itu dia memegang senjata dan juga berperang bersama dengan Rasulullah sehingga berjaya membunuh seorang kafir setelah mengucap 2 kalimat syahadah. Yani orang kafir orang kafir itu jatuh kalah dan ketika ingin dihunuskan pedang
Dia kata asyhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dibunuh juga. Maka berita sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katanya kamu bunuh dia setelah mengucap. Katanya Rasulullah dia ucap karena takut dengan pedang aku. Dia buat spekulasi. Dia buat pemahaman sendiri. Dia bangun alasan dengan dia punya akal pikirannya. Tidak merujuk kepada apa yang dikata oleh Nabi untuk tidak membunuh orang yang mengucap dua kalimat syahadah. Saya diperintah untuk memerangi orang sehingga mengucap dua kalimat syahadah. Kalau mengucap maka darahnya haram untuk ditumpahkan. Ini sudah mengucap ikut peraturan yang Nabi sebut, jangan bunuh. Ikut keinginan dia, ini mengucap takut dengan pedangnya. Maka dia mengambil tindakan berdasarkan pemahamannya. Dibunuhlah orang itu. Nabi pertikai, kan aku udah bagi tahu, jangan bunuh kalau mengucap. Kenapa kamu bunuh setelah dia mengucap? Dia pakai alasan. Dia mengucap karena takut dengan pedang aku. Kadang kau bunuh setelah dia mengucap. Jadi aku dah kata jangan bunuh kalau mengucap. Kamu bunuh. Katanya dia mengucap karena takut dengan pedang aku. Sedangkan begitu, dilawan perintah Nabi dengan pemahamannya. Baru Nabi bagi tahu, halla syagak ta'ala galbih. Engkau dah tengok dada dia, isi hatinya, dia mengucap karena takut dengan pedang kamu. Mana dia boleh tahu mengucap karena takut dengan pedang? Maka idhab la ghafarallahu lak, idhab la ghafarallahu lak. Pergi engkau. Allah takkan ampunkan engkau punya dosa. Sejak beberapa waktu dia meninggal dunia, dikebumikan, dimuntahkan lagi oleh bumi. Balik ada di atas. Ditanam balik oleh para sahabat, dimuntahkan lagi kali kedua. Sampai kali yang ketiga, Nabi sendiri yang turun. Dan bagi tahu, bahwasanya bumi ini boleh terima orang yang lebih teruk daripada dia. Tapi nak tunjukkan bagaimana kehormatan la ilaha illallah. Supaya tidak menganggap remeh dengan melakukan pembunuhan kepada orang mengucap la ilaha illallah. Itu dalam perang. Kita punya zaman sekarang ini gara-gara warisan berbunuh. Gara-gara duit berbunuh. Gara-gara salah faham masalah keduniaan berbunuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wa hadab makna intan surullah, yakni kalau kamu menolong Allah, yakni melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa melalui Rasulullah? Disebabkan oleh kerana menolong Allah, membela agama Allah dengan cara dibimbing oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Intan surullah yansurkum, kalau kamu tolong Allah, yakni Rasulullah, agama Allah, yansurkum, Allah akan berikan pertolongannya kepada kamu. Syaratnya demikian. Wa yutsabbit aqdamakum. Dan akan ditetapkan kaki-kaki kamu. Kalau sudah ditolong oleh Allah, sudah cukuplah. Maknanya Allah tolong dengan cara apapun juga. Wa yutsabbit aqdamakum. Yani Allah ingin memberitahukan bahwasanya pertolongan Allah kepada kamu itu mesti ada usaha juga daripada kamu. Pertolongan daripada Allah itu bukan bermakna terus Allah hantarkan malaikat Jibril hancurkan semua musuh. Walaupun Allah boleh berbuat begitu. Tapi Allah akan tolong kamu dengan kamu mengambil usaha dan langkah untuk berhadapan dengan mereka. Dengan kamu yang maju dalam medan perang. Dengan kamu tidak lari daripada peperangan. Supaya kita belajar daripada Al-Quranul Karim dalam menegakkan agama mesti ada usaha daripada kita. Dan tidak bergantung dengan kita duduk di sini saja tunggu Allah Subhanahu Wa Taala hancurkan semua musuh. Macam itu Bani Israel yang mengatakan kepada Nabi Musa, idhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Hai Musa, engkau pergi dengan Tuhan kamu. Kami duduk sini tunggu. Subhanallah, nak tengok mereka punya sikap tu kan. Boleh dia beritahu kepada Nabi Musa, pergi engkau dengan Tuhanmu. Idhab anta wa rabbuka. Kan Tuhan mereka juga. Dia bukan mempilih Nabi Musa saja, Tuhan pun dipilih. Idhab anta wa rabbuk faqatila. Engkau berdua pergi sana, perang berdua. Inna hahuna qa'idun. Kami duduk tunggu sini. Nak duduk di sini.
Faham dong, diadab oleh Allah Subhanahu wa taala 40 tahun tak tentu arah mereka punya perjalanan seperti mana dalam Al-Qur'anul Karim. Dan Allah mahu kita dalam meraih peperangan, dalam meraih kejayaan dan kemenangan dari Allah Subhanahu wa taala dengan kita berusaha. Diperintahkan oleh Nabi Musa kepada Bani Israel untuk masuk Baitul Maqdis. Katanya, ya Musa, inna fiha qauman jabbarin. Musa, di situ ada orang-orang kuat semua. Kita tak mampu nak lawan kepada mereka. Memang pun betul mereka ada kekuatan yang luar biasa. Tapi yang suruh masuk ini kan Allah Subhanahu wa taala yang maha kuat. Takkanlah dia suruh masuk kemudian dibiarkan untuk mati konyol macam tu. Nah, dia yang suruh, pasti dia akan tolong. Kata dua anak murid Nabi Musa, Yusha dengan satu lagi. Kemudian mengatakan, kita disuruh oleh Allah untuk masuk. Kita masuk saja ke pintu Baitul Maqdis. Fa idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun. Fa idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun. Engkau masuk saja pintu. Seperti disuruh oleh Allah, kau akan menang. Daripada pintu akan menang. Jangankan berhadapan dengan mereka, daripada pintu. Diberi keyakinan seperti itu, karena yang suruh itu adalah Allah Ta'ala. Tapi oleh karena mereka bergantung, ini pun sekali lagi bergantung kepada kekuatan sendiri, meninggalkan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala yang punya tentera yang tak ada pada mereka. Kalau mereka punya kekuatan tubuh badan, Allah punya tentera macam-macam. Tapi mereka hanya bergantung kepada kekuatan yang ada pada musuh. Makanya mereka tak mau. Nah, falamma fasala Talut bil junudi qala inna Allah mubtaliikum binahar. Talut pimpin pasukan untuk berperang melawan Jalut. Dia beritahu, nanti kita di depan ini ada sungai. Inna Allah mubtaliikum binahar. Kata Talut mengatakan, Allah menguji kamu semua. Depan ini ada air, jangan ada siapa yang minum. Kecuali sikit daripada tangan yang boleh mengambil air tersebut. Dalam peperangan ini kan perlu energi, perlu bekal, perlu kekuatan. Dan kekuatan yang paling utama diperlukan adalah kekuatan tubuh badan, selain daripada senjata. Kalau senjata ada, tubuh badan tak boleh angkat senjata, macam mana? Untuk kita mendapatkan kekuatan tubuh badan, maka kita perlu ada makan dan minum. Justru dalam keadaan haus, dalam keadaan perlu makan, perlu minum, katanya nanti sampai di sungai itu depan itu, jangan ada yang minum. Kecuali sedikit saja. Ini cabaran yang amat luar biasa. Subhanallah. Allah ini mau menguji kepada kita sejauh mana ketergantungan dengan Allah Subhanahu wa taala atau ketergantungan kepada diri kita sendiri. Antara apa yang Allah inginkan dengan apa yang diinginkan oleh manusia. Bani Israel diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, katanya, hari Sabtu kamu jangan pergi memancing. 6 hari kamu pergi mancing, tak apa. Hari Sabtu saja jangan. Subhanallah, 6 hari, Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, ikan sukar nak didapat. Kecuali hari Sabtu, ikan menari, lompat-lompat macam itu. Siapa yang bagi ikan itu 6 hari dia tak nampak? Siapa yang gerakkan ikan pada hari Sabtu untuk menari di hadapannya, lompat sana, lompat sini, depan mata? Bukankah dia yang... takkan ikan itu tahu hari apa? Siapa yang bagi ikan itu untuk di hari Sabtu nampak depan mata macam tu? Dan siapa yang sembunyikan di hari-hari yang... Untuk apa? Untuk menguji. Adakah kita mahu ikut apa kita berkeinginan? Untuk melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala? Ataukah kita justru pas dalam ujian tersebut untuk tetap apa yang disuruh oleh Allah itu yang kita lakukan?
Bukankah diuji kita hari-hari dengan hal-hal yang mungkar, hal-hal yang haram, masalah rasuah ke, masalah duit ke, masalah dengan cara apapun yang kita boleh lakukan dengan cara yang tak betul untuk mendapatkan keuntungan pribadi. Mana yang kita dahulukan? Allah punya perintah yang kata jangan, Nabi punya perintah yang kata jangan, atau keinginan kita? Tak apalah sikit je, nanti kita taubat Subhanahu wa taala. Ujian dengan apa yang kita inginkan. Maka mereka lalu itu sungai, air, dampak sungai itu bukan ambil saja, dia mandi sekali. Faman lam yadhub illa man ightarafa ghurfatan fasharibu minhu, semua minum habis illa qalilan, sikit saja yang ambil sikit-sikit daripada air itu. Talut halau semua yang melanggar tuh. Kamu jangan ikut dengan aku. Kita nak berhadapan dengan orang-orang hebat depan Jalut yang punya kekuatan luar biasa nih. Kita perlu secara logik, kita perlu banyak tentera. Justru Talut halau ini orang-orang yang ramai semua nih. 2/3 kena halau. Nak melawan tentera yang begitu dahsyat. Hanya dengan 313 orang lebih kurang. Ya, sebab dalam peperangan itu dituntut adalah wala kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Pasrah kita dengan Allah, taat kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jika tidak, maka Allah akan tolong orang-orang yang derhaka. Dan tak mungkin pertolongan akan diberi oleh Allah kepada orang-orang yang derhaka. Faham dong? Jadi, ketika mereka sudah bergerak dengan 313 orang, ala rabbana afriq alaina sabran wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, aku mohon kepada Engkau tetapkan kaki kami. Kami dah sedikit dah. Tetapkan kaki kami supaya apa? Supaya tak goyang. Sudah nampak sekian banyak musuh. Macam mana nak lawan ini? Iman boleh goyang. Niat boleh berubah. Sabit aqdamana. Ya Allah tetapkan. Jangan sampai kami lari. Permulaan keberanian itu berhadapan dengan musuh ketika kakinya steady. Dalam peperangan Mu'tah. 3.000 orang lawan 250.000 orang. Kaum muslimin ketika dengar berita itu, kalau orang-orang Kristen waktu itu ada 200.000 lebih, katanya, kita ini jumlah kita tak sebanding. Baik kita hantar surat kepada Rasulullah bagi tahu kalau jumlah kaum musyrikin lebih ramai daripada kaum muslimin. Nabi akan memberikan satu arahan yang berbeda. Kata siapa namanya? Siapa itu? Abu Ubaidah bin Jarrah atau Abu Abdullah bin Rawahah. Katanya, kita ni disuruh oleh Nabi perang. Kalau disuruh oleh Nabi perang, satu antara dua. Ya kita syahid, ya kita menang. Untuk apa kita nak patah balik nak bagi tahu kalau sudah memang natijah daripada perang itu sudah jelas. Emma syahid, wa emma dia menang dalam perang. Bukankah itu yang kita cari? Untuk apa nak bagi tahu lagi? Kan dah disuruh kita perang. Semakinlah semangat mereka untuk berhadapan dengan musuh. Akhirnya menang juga. 3.000 lawan 200.000 belum menang. Faham dong? Wahakada katanya, ya ayyuhalladzina amanu in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Walladzina kafaru fata'san lahum wa adalla a'malahum. Adapun orang kafir, celaka bagi mereka. Wa adalla a'malahum. Usaha mereka, strategi mereka, persenjataan mereka, teknologi mereka, drone mereka, nuklir mereka, media yang untuk nak cari kelemahan kaum muslimin, ta'san lahum wa adalla a'malahum, akan dibatalkan oleh Allah, akan digagalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak kaum musyrikin dahulu dengan strategi rapi untuk membunuh kepada kaum muslimin atau memerangi kaum muslimin atau membunuh kepada Rasulullah. Ada perhimpunan namanya Perhimpunan Darun Nadwah. Parlemennya orang-orang Arab jahiliyah dahulu.
Katanya, macam mana kita nak handle dengan Muhammad ni? Makin hari makin banyak dia punya pengikut. Maka satu bagi pendapat, masa tengah meeting, ada seorang syekh tua. Katanya, syekh daripada Najat nak join dalam meeting. Kalau silakan, hadir. Satu bagi pendapat, ini Muhammad ini kena mesti dipulaukan. Kasih halau daripada negeri kita supaya tak kacau kita punya kabilah. Syekh daripada Najd bagi tahu ini pendapat tak betul. Engkau kalau pulaukan dia, dia akan susun kekuatan di tempat di mana engkau pulaukan. Bila susun kekuatan, nanti dia akan perangi engkau dengan kekuatan disebabkan engkau dah halau dia. Betul lah. Katanya satu lagi bagi pendapat, kalau begitu kita tangkap ini Muhammad dan kita ikat, kita penjarakan supaya dia tak keluar dan berdakwah kepada orang-orang di Mekah ini. Syekh daripada Najd dia cakap, pendapat itu tak betul juga. Kalau kau penjarakan dia, dia punya kabilah, dia punya family Bani Hashim akan tuntut supaya dibebaskan. Bani Hashim punya kekuatan dan juga ada orang yang bangsawan. Engkau tak akan mungkin menghalang kehendak mereka untuk menuntut pembebasan Muhammad. Betul juga lah katanya. Datang Abu Jahal. Katanya ini Muhammad mesti dibunuh. Tapi pembunuhan yang tidak dapat menyebabkan Bani Hashim menuntut pembunuhnya. Pembunuhan dengan catatan pembunuhnya tak dapat dituntut, tak dapat ditangkap. Licik betul. Hal macam mana? Kita ada banyak kabilah. Ambil setiap satu kabilah satu anak muda. Kita bagi pedang pada dia. Pedang sudah lengkap dengan ketajamannya. Nanti 10 kabilah ambil wakil satu. Daripada 10 kabilah ada 10 orang. 10 orang ini untuk masuk ke tempat Muhammad dan bunuh dengan satu kali pukulan. Yang 10 pedang, satu kali pukul satu orang. Macam tu. Ini untuk memastikan yang dipukul pasti mati. Pada masa yang sama, keluarga Muhammad tak akan boleh tuntut karena satu nyawa, 10 nyawa akan tak apa kita mengaku. Ya 10 orang yang bunuh. Dia tak mau lari daripada pembunuhan. Dia bersedia. Kalau sekarang bersedia dengan mahkamah, dengan penipuan lah. Tak apa bagi mahkamah. Dia dah tahu dia akan menang dah di mahkamah itu. Sebab dia dah rancang sebelum masuk ke mahkamah. Kita bunuh dengan 10 orang, satu kali pukulan. Bani Hashim kalau tuntut darahnya Muhammad, tak akan berjaya menuntut. Karena satu nyawa, 10 nyawa akan dibunuh. Dengan begitu Bani Hashim tak ada pilihan lain kecuali dengan ganti rugi. Kalau ganti rugi, kita bagi. Mau duit, kita bagi duit. Kata Syekh daripada Najd, betul ini. Ini. Good idea. Perancangan dulu dan sekarang. Hanya bedanya dulu Abu Jahal, sekarang Abu Jahal yang milenium. Yang menyusun dengan Islam fobianya, dengan ditunjukkan orang-orang yang pakaiannya Islam tapi dia justru memburukkan kepada Islam. Macam-macam usaha untuk merosak Islam daripada dalam. Paham dong? Supaya tak dipersalahkan orang lain kecuali orang Islam. Maka datanglah 10 orang itu duduk di hadapan rumah Nabi SAW atas kuda mereka masing-masing. Tunggu masa tengah malam untuk bunuh kepada Rasulullah. Datang Jibril, Muhammad, jom kita keluar. Hijrah. Malam-malam. Mereka justru malam tu sudah ada depan Nabi SAW. Depan rumahnya. Kenapa Jibril tak datang awal sikit bagi tahu, jom sebelum mereka datang kumpul tu kita keluar dulu. Tunggu mereka kumpul dulu.
Biar duduk di hadapan situ. Biar standby, dah ready dah dengan pedang mereka. Mereka nak tunjuk strategi, Allah ada strategi. Mereka nak tunjuk punya sistem, Allah ada sistem. Kalau Nabi keluar lebih awal, ya mungkin sistem mereka nampak. Kalau tak keluar awal, kenalah. Nah, justru nak bagi tahu cara mereka, dulu dan sekarang, tak akan berjaya. Tapi karena mesti ada orang-orang yang punya jiwa untuk membela agama Allah Ta'ala. Malam itu juga mereka ada di hadapan rumah Nabi. Nabi keluar daripada pintu hadapan, bukan daripada belakang. Bagi tahu Presiden Ali, kamu tidur di sini, pakai selimut aku nak pergi berhijrah. Tenang, Jo. La risau, la takut, wala senyap-senyap keluar. Tak ada, stay biasa aja. Keluar daripada pintu rumah, pintu hadapan, depan tu mengusung 10 orang itu. Allah Subhanahu wa taala simple je, hantarkan mengantuk dan tidur. Tidur mereka di atas mereka punya kuda itu. Nabi keluar tu bukan terus senyap-nyap langkah pelan-pelan macam tu, tidak. Singgah ambil tanah depan rumahnya tu letakkan, baca Yasin wal Qur'anil Hakim innaka lal mursalin ala siratal mustaqim tanzilal azizir rahim litundir qauman ma anzir abam fa mughafirun. Letakkan di kepala masing-masing itu 10 orang debu. Lepas letak 10 orang itu debu, baru jalan. Untuk apa letakkan itu debu semua itu? Kan ini momen orang untuk berhati-hati supaya tak kena tangkap. Nak tunjuk sistemnya Allah. Strateginya Allah. Bantuannya Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Katanya walladzina kafaru fata'san lahum. Orang-orang kafir celaka bagi mereka, wa adalla a'malahum, akan dibatalkan usaha mereka yang tak akan berjaya dalam mengalahkan atau memerangi kepada kaum al-muslimin. Kenapa? Dzalika bi annahum karihu ma anzalallahu fa ahbata a'malahum, karena mereka tak suka dengan apa yang Allah turunkan daripada agama, daripada Al-Quran, daripada hidayah, daripada kebenaran, sebab mereka lebih memihak kepada kebatilan, kemungkaran, dan juga kekufuran. Fa'ahbata a'malahum, digagalkan oleh Allah, dijadikan mereka putus asa dengan apa mereka punya usaha. Fa'ahbata a'malahum. Dulu pernah berlaku, sekarang pun pasti akan berlaku, karena undang-undang Allah bukan hanya relevan pada waktu itu. Ya, sampai sekarang. Cuma keadaan kaum muslimin itu sesuai dengan apa yang disyaratkan oleh Allah. In tansurullaha yansurkum. Kalau kamu tolong Allah, Allah pasti akan tolong kamu. Afalam yasiru, Allah cepat waktu. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim dammarallahu alaihim walil kafirina amsaluha. Tidakkah kamu melihat di atas muka bumi ini berpikir akibat nasib orang-orang sebelum kamu? Dammarallahu alaihim, Allah hancurkan mereka semua. Walil kafirina amsaluha, orang-orang kafir di zaman engkau wahai Rasulullah, kalau buat benda yang sama seperti dulu akan berlaku benda yang sama. Awalam yahdi lahum kama halakna min qablihim minal quruni yamshuna fi masakinihim. Kamu tak tengok ke bagaimana Allah binasakan orang-orang terdahulu? Kamu nampak rumahnya. Tahu pergi Jordan dekat Petras itu? Macam mana gahnya itu bangunan? Ukirannya? Pernah pergi ke tempat kaum Samud? Yang di Saudi? Tengok bangunannya macam mana? Bukankah dahulu mereka gagah perkasa? Bukankah mereka punya tamadun? Bukankah mereka adalah punya kekuatan? Bukankah mereka berkuasa waktu itu? Mana semua? Dikekalkan ribuan tahun itu bangunan itu sampai sekarang. Dan bukan sia-sia bangunan itu kekal untuk dilihat sekarang. Hanya yang datang saja ke situ yang kurang mengambil ibrah. Cantik ya. Allah kekalkan itu bangunan, Allah kekalkan Fir'aun pada jasadnya, bukan untuk melihat size-nya, bukan melihat itu, bentuknya handsome, kata handsome di Fir'aun, waliyadzubillah. Al-yawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka ayah, supaya kamu ambil ibrah.
Berapa banyak bangunan terdahulu yang kekal sampai sekarang? Ribuan tahun. Supaya apa? Kalau ingat tengok bangunan tu, ingat apa Allah sebut dalam Quran tentang nasib yang Allah turunkan kepada mereka. Faham tum? Dzalika bi anna Allaha maula alladziina aamanu wa anal kafirina la maula lahum. Demikian karena Allah itu adalah penolong kepada orang-orang beriman, sementara orang kafir tidak ada penolong bagi mereka. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan pertolongan kepada kita dengan memahami firman-firman Allah, beriman kepada firman Allah, berazam untuk beramal dengan firman Allah Subhanahu wa taala, taat kepada apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita berperang melawan kepada kita punya hawa nafsu, melawan kepada kita punya keinginan yang batil, melawan kepada kita punya kehendak yang mungkar, supaya kita ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala dengan taat kepada Allah, melawan keinginan kita yang tak elok, yang tak boleh atau dilarang oleh syariat, supaya ditolong dengan kekuatan iman kepada Allah, dengan ma'rifah kepada Allah, istiqamah di manhaj Allah. Dengan begitu pertolongan secara umum akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Bisirul Fatihah ala hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Rabbal alamin ya Rahman ya Rahim, salli Rabbi wa sallim ala khairil mursalin.